Jotono lamsogo ketal video जों tini ke BA 4 semester ni minor paper 4 ni syllabus no tui nailainai Tamo Tamo Tong te tamno rok porina nangno omono जों tini sukrubui o video ni bisingtwi salainai te nailainai phaidi hingke जों puilao nainai unit 1 no Tamo Tamo Tong hingke puilao tei kaisa sanamusogo norokni jotto koklok wngnai te kuno jemon romdi kothoma bwsak kok bwkhal kothomai amtwi kuno porna nanglak only koklok hingke phaidi unit 1 no Tamo Tong obono जों nailainai puila unit 1 no tongo a number o sabo sachini phan kwrwi swinai wngkha swiköreng Mohendra Deborma te B number o tongo dongui no ringdi swinai wngkha Bongsi Thakur C number o tongo Toke bai Tokka swinai wngkha Romesh Deborma hingke unit 1 no जों kaitham koklok nugui mano te omoni tola bo reference bo rwi rwjakha je bo bijabo o koklok rok manthok eba manui hingke o bijap ni mung wngkha Kokborok koklok bwsap hinui reference bo rwwi rwjakha hingke phaidi unit 2 ni bwkhak thangnai simano unit 2 o tongo a number o kokthai naitokna tukha swinai wngkha Semlal Deborma B number o tongo Khulummo swinai wngkha Nandakumar Deborma C number o tongo Lokje Tuwang Lok swinai wngkha Chandrakanta Morasi hingke unit 2 bo जों haino hai kaitham koklok nugui mano bini bo haino hai tebo reference bo rwi rwjakha bo bijap rogo o koklok manthok phaidi hingke tabo unit 3 o nailaiwano a number o tongo Bial swinai wngkha Gupi Balok Koloi hingke B number o tongo Bwlai Kwkhrang swinai wngkha Gitia Kumar Riyang C number o tongo Achaima Ha swinai wngkha Nobokishor Jomatia omoni bo haino reference rwi rwjakha khamango norok je o reference o khurchajak bijap rok no library rok phano eba bijap phalnok rok phano norok naiwi paiwi naimano phaidi hingke tabo unit 4 ni bwkhak unit 4 ni a number o tongo hordiforo rwchapmung swinai wngkha swiköröngjak Sepali Deborma B number o tongo Hachokni bwrwi swinai wngkha swiköröngjak Dipali Deborma C number o tongo Barsakhum swinai wngkha swiköröngjak Sobita Deborma unit 4 ni bo reference rwi rwjakha norok o koklok rok no hordiforo hinui hordiforo rwchapmung hinui kaisa bijap tongo o bijap no o koklok thaitam no manthokmano hinui ang kha khlaio te saka o rijak Barsakhum o bijap rogo manui mano hinui ang kha khlaio obo wngkha taisingo ang unit 1 no je tongmani bijap samani je Kokborok koklok bwsap hinui o bijap ni mangpili wngkha amtwi hai norok library rogo amtwi hai bijap nukha hingke nawi oro no norok kaisa kusuk koklok manui mano hinui ang kha khlaio te dati no norok ni bagui ang final ni bagui question swlamui tubunai o channel bai kwrwngui tongdi jotono paiphlaia hambai paithago।